Fondinkee mu ye a faamu, a faa wo kumoo ɲiŋ wo mu tooɲaa le ti. A be weeroolu ɲiŋ start a be tee kaŋ. Paa bii funtita, wo ko a ye malaŋ, fo ite duŋ i ɲaa le maata baŋ. I ye a je a ko paa bii, ok, ite le funtita. M be i faa la, i be a loŋ nte le ŋa i noo. Wolu le ye saboolu ɲiŋ tembendi puru sinjiroo, i ka kaleeroolu loo a kaŋ. A sika n ko a ye malaŋ, ne ɲiŋ maa ɲiŋ na. A ko n ɲe, hey, ŋa i baa, after nte jimita teŋ na. A wo bulokoo jindi wo kuŋ kaŋ. Allahu akbar. I ye a je. After, so, i lafita ka a fo moolu ye le, kabiriŋ ɲiŋ incident be ke kaŋ, a keta ite faŋo ɲaa la le. A keta nte ɲaa la. M baa yeloo ka bo a tuloo kono, a niŋ a daa kono. Bari a niyo maŋ bo jee de. Ok. Because nte ka a kuma le, niŋ n ko a ye n fandiŋ, a ka a fo le, bari a buka feŋ fo noo n ɲe. Wo time nte be looriŋ n ka Allahu akbar, Allahu akbar. Kee saba bota naŋ saatee kono. I naata to i ye tiliŋ teŋ, n ko ali naa janna la fele jaŋ. Ŋa a sika teŋ ne, ŋa a samba la buŋ kono. Kee doo ko, m batu ŋa taa n na motoo kamma, ŋa a samba hospitaloo to. Ŋa a samba jee teŋ ne, n futa jee, wolu naa, kee doo naa a fo moo ye ali taa police, ali reportoo dii i la, because suwo kono be daameŋ jee be keeyaariŋ ne saayiŋ teŋ. Ok. I ye a deport le. Ɲiŋ kuma kaŋ tooɲaa le mu fo tooɲaa nteŋ? I ye a loŋ deportation ɲiŋ wo keta ka during m baa i ka a fo muŋ na Barrow niŋ Hussein naata Germany. Wo le ye moolu munnu sign ka naa naŋ. A be wo moolu le kono. It was long time. Assalamu alaikum, m baadiŋ jiibeerilaalu, hani bii doroŋ, ka ali hakkili bulandi doroŋ. M felentiŋ m be ali ye Misira le, ali be jiibeeroo la daameŋ, wo lemu VM International TV ti. Miŋ ye n sii Misira jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko kunuŋ ŋa incident moyi kunuŋ suutoo ko, fondinkee doo wo ye a la wululaa faa. Anduŋ bii n naata jaŋ ne komi diyaamoo ka siyaa social media, kuwo doolu bi jee, i foota a si ke wo le mu tooɲaa ti, bari a si ke fanaŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Bari miŋ faŋo ye n sii jaŋ wo le ɲiŋ ti ko, i ko Chocolate faŋo ka diyaa a maarii daa le kono, kuwolu keta minnu ɲaa la, aniŋ minnu ye feŋ loŋ a kuwo to, i si a bondi n ɲe ɲoo to. Alu la baadiŋmaa lemu, i ka a fo miŋ ye VM Tarawale, wo le be ali ye on the ground jaŋ, ka naa ka kuwolu bondi ali ye ɲoo kono, aniŋ kuwolu miŋ be keriŋ, nafa puru moolu ye a moyi wo ɲaama, a kana ke ko i ko, i ko, i ko, i ko. A ye ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, anduŋ a ye ke kuma ti miŋ ye a loŋ ko a moyoo be diyaa la. Woto wo kono, m be taa la doroŋ n niŋ ɲiŋ kendiŋo foloo ye diyaamu ka kuwolu ɲiŋ taa ka a fo moolu ye. Bari wolu le fanaŋ ye kuu loŋ a kuwo ɲiŋ to. Woto hani bii doroŋ, n si finti naŋ n niŋ moolu ye kacaa, kuwolu keta minnu ɲaa la, i si kuwolu fo moolu ye, miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I too duŋ? Nte too mu Bakary Konjural. Bakary, ite bota muŋ to le? M bota Bolonkono. Bolonkono. Bakary, i si a fo moolu ye fo i ye feŋ kalamuta le baŋ, fondinkee miŋ ye a loŋ ko i ko a la wululaa le faa. Fo ɲiŋ kumakaŋo faŋo foloo foloo, tooɲaa le mu baŋ fo tooɲaa nteŋ? M bota Bolonkono, bari m be sitiriŋ jaŋ, n ka dookuwo ke jaŋ ne. M be meccoo la paa bii ne bulu, n kotomaa fanaŋ, n faamaa doomaa le mu paa bii ɲiŋ ti. Amma ntelu be jaŋ ne ɲiŋ deesoolu bee, tooɲaa loŋ ko ɲiŋ de ka a fo ko fondinkee mu ye a faamaa faa, wo kumoo ɲiŋ wo mu tooɲaa le ti. A faa ɲaamiŋ suutoo la bana naŋ saatee to around 2 maafaŋo la. A dunta a la buŋ kono, a be Lucky Dube la muusikoo play kaŋ. After n tuloo be a la, a be jele kaŋ, a meeta jele la. After time moo starta, you know, ka a la tapee ɲiŋ fara. A ye tapee fara waatoo miŋ na, after a ye a la siluŋ ɲiŋ bee jindi. Nte niŋ m faŋo be laariŋ buŋ kiliŋ, ka a fo a ye wo ye Konjira. N ko, wo ko n ɲe, a bula jee. After m bi jee, a la taabiloolu ɲiŋ, a ye wolu kati. Suu raapoolu ɲiŋ, a ye i bee tiɲaa. A la tiimindaŋ kaasoo ɲiŋ, ŋa a moyi a ye wo tee. Ŋuntanta koteŋ. After time wo la a bi jee, a ko a ye baamaa fo, ŋa n sumaana, m be i faa la le. Ite mu naafikoolu ti. Jumaa ɲaŋ sumaana ti? Wo le mu a wuluu faa ti. A ko a ye i mu naafikoolu ti. M be i faa la, m be moolu faa la. Bo n na bundaa to, bari wo time moo maŋ tara a la bundaa to. After wo time la a bi jee, after a naata naa siiraŋolu munnu kati, a wolu taabili siŋolu sika, a naata ɲiŋ boolu la bundaa to jaŋ. A ye weeroo ɲiŋ tee, doo bi jee ka a fo a ye Madi Kotomaa. Bunjaa ka a ye ko pepa, pepa. After a bota wo to, a bi taa kaŋ, n tuloo be a la a ka baamaa fo. A naata ntelu la bundaa to, a ye wo fanaŋ weeroo ɲiŋ tee. A funtita wo le fee, a ye tiliŋ musu kundaa ɲiŋ maafaŋo la. A be weeroolu tee kaŋ, wo niŋ paa bii ɲiŋ na funtoo keta buŋ kono kiliŋ ti. After nte wulita, n loota jee, wo ye ko n ɲe kana soŋ a ɲaa ye i je, n ko a ye kana worry, niŋ a bi naa kaŋ m be sii la le. After a be weeroolu ɲiŋ start a be tee kaŋ, paa bii funtita, wo ko a ye malaŋ, fo ite duŋ i ɲaa le maata baŋ. I ye a je a ko paa bii, ok, ite le funtita. M be i faa la, i be a loŋ nte le ŋa i noo. Wo time la niŋ boroo muruta a la buŋ kono, a niŋ boroo a muruta a la buŋ kono, paa bii fanaŋ dunta a la buŋ kono. Waaye paa bii biriŋ a dunta a la buŋ kono, a la musoo muŋ na siŋo bi jee noosi danfaa. Wo ye bundaa soroŋ ne. Waaye paa bii ka a ye bundaa yele, a be feŋo tiɲaa kaŋ ne. Paa bii niŋ a benta wo le la waaɲi bundaa to jee. Wo ko a ye ko fo ite ɲaa le maata, paa bii niŋ dokoo, bari wo tumoo paa bii teweloo be sitiriŋ a la le. Wo ko a ye fo ite ɲaa le maata. Ite be ɲiŋ feŋo muŋ tiɲaa kaŋ, i ye a loŋ na jooraŋ ɲiŋ koosita jolu le la. After wo time loŋ a ye Paabi baamaa neni. Paabi ye a desoo to jaŋ duuma. A maama santo, because i ye a loŋ daa ntelu bee ye a loŋ a lafita a diŋolu la baake le. I ye a moyi. A be a biibindi kaŋ ne doroŋ, a maa desoo le to. After wo time la ate, babare fula be a buloo kono, taabili siŋo. Doo be jaŋ ne, doo be jaŋ. A ye i bee jindi once, a daba kunkuŋ to le once. I ye a je. So after Paabi ka a be a buloo wulindi la koteŋ, a ye a busa naŋ, a la ɲiŋ jaŋ. So baawo keebaa baloo la a diminta, keebaa ɲiŋ arrêté kooma, a boyita teŋ ne, a wo boyi la a bitita le. A bitita ɲaama, a buloolu tilinta teŋ ne. Allahu Akbar. Saayiŋ biriŋ i be ɲoo lafi kaŋ dokoo la, wo time loŋ nte te bundaa saba noo, n ko n ye, he, bundaa yele ŋa taa je, a ko ɲaamanse, n ko a yele. So after wo time n niŋ Boro futata jee, n be futa la jee, after wo a ye beroo sika. Simenti bulokoo loŋ. A wo le sika, musoolu le ye saboolu ɲiŋ tembendi pour sinjiroo. I ka kaleeroolu loo a kaŋ. A ye a sika, n ko a ye maa la, n ne ɲiŋ maa ɲiŋ na. A ko n ye, hey, ŋa i baa, after nte jimita teŋ ne. A wo bulokoo jindi wo kuŋ kaŋ. Allahu Akbar. I ye a je. After, so, i lafita ka a fo moolu ye le, kabiriŋ ɲiŋ incident be ke kaŋ, a keta ite faŋo ɲaa la le. A keta nte ɲaa la. Ite faŋo ɲaa la. Nte ŋa a seediyaa le. A maŋ ko moo la fo ye. No, moo te a fo la nte. Ok, ɲiŋ fondinkee miŋ ye wo ke, a too duŋ? Malang Konjira. Mala. A ye miŋ faa, wo too duŋ? Ansumana Konjira. Ansumana. Ok, saayiŋ n lafita ka i ɲininkaa miŋ na, fo ɲiŋ fondinkee. Bari ŋa a je social media le ko a maŋ kendeyaa, anduŋ i ye a bondi naŋ, i ye a deport le. Ɲiŋ kumakaŋo mu tooɲaa le mu fo tooɲaa nteŋ? I ye a loŋ deportation ɲiŋ wo keta ka during Amba, i ka a fo muŋ na Barrow niŋ Ousainou naata Germany. Wo le ye moolu minnu sign ka naa naŋ. A be wo moolu le kono. It was long time, but biriŋ a naata, according to the people, i ye a samba nuŋ, ɲaamaatoolu ka tara daamiŋ. Innocent mind soto nuŋ in those days. So, biriŋ a be jee after time sii a naata. I ko a naata a faŋ ye le, a jompita le a naata. So, a be jaŋ. But sometimes a ka ɲiŋ brutal action olu, a ka i ke le at times. Okay. So that means a maŋ mentally okay. A maŋ mentally okay baake. Okay. So, saayiŋ, kabiriŋ ɲiŋ incidents keta, atolu ye ali faŋo je wo kono ɲaadii le? Kabiriŋ incidents keta, atolu ye ali faŋo je wo kono ɲaadii le? Biriŋ incident ɲiŋ keta, ŋa a loŋ ne tooɲaa, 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 a la brain maŋ tara jee. Because at times, niŋ a tara komiŋ ko a la mooyaa system-olu be jee. Niŋ Paabi bota naŋ dookuu dulaa, a ka taa la a ye buloo dii a la, a kontoŋ. Niŋ i ye a je a buka taa dookuu dulaa faŋ, just comme a la ɲiŋ moslasolu ɲiŋ, i ka penkoo muŋ ke a la, you know, tanka tanka. Wo ye a lanfundi le domandiŋ, ntelu duŋ na siŋ dookuwo ɲiŋ, semboo le ka taama jee. So, wo le ye a tinna a buka taa jee. Bari niŋ Paabi ɲiŋ naata a ka taa a kontoŋ, even deemiŋ na kuwo ɲiŋ keta, wo luŋ faŋ a taata Paabi ɲiŋ kontoŋ a la buŋ kono le. Wulaaroo ɲiŋ. Ok. Yeah. Saayiŋ, ɲiŋ tembe na i be miŋ soto, i be miŋ fo la moolu ye, minnu ye a loŋ ko i ka kibaaroolu janjaŋ. So kono ka kuwolu doolu fo minnu ye a loŋ ko a maŋ soto. Yeah. I ye muŋ ne soto i be miŋ fo la wo moolu ye? Wo moolu ɲiŋ, niŋ i lafita, you know, kibaaroo taa la, i ye a saata a ye seneyaa. I kana kuwo ingrin baake, put their paper and ledgers and others. A keta ɲaamiŋ, i ye a vandalize aniŋ wo ɲaama. Because nte ŋa a moyi bii news to ko a ye siiraŋo taa, a ye a faamaa lapi, fo a ye a faa. Ŋa a moyi ɲiŋ news to le nuŋ, bii m be a lamoyi kaŋ, a maŋ taa niŋ wo ɲaa. Simenti bulokoo, a wo le sika a jinda a kuŋ kaŋ once, wo janjanta, a ye fulanjaŋo sika a jinda a kaŋ, make it two. Tiriŋjaŋo, a wo sika doroŋ, nte futata a ma teŋ ne, nte buloo katita le. I ye a bulandi a maŋ mee. Ok. So nte ŋa a muta n na ɲiŋ bulu baa la, ŋa a la n kooto, ŋa a fenke, ŋa sarika duwaa la, ŋa a bori. Ŋa a bori waatoo miŋ na, ŋa a kaŋ kotojoo muta n na ɲiŋ bulu baa la. A ko n ye i be n faa la, n ko a ye yes, i ye moo le faa, n fanaŋ be i faa la. I ye a moyi. After time la nte baa nene a la pinciŋ paɲo seeda ŋa a bula because nte buloo le ka n dimi. Ok. Saayiŋ kabiriŋ wo keta, kabiriŋ a ye simentoo ɲori a kaŋ, a faata wo le to baŋ fo ali ye a roosindi lopitaanoo to after i ye a announce ko a faata? A maŋ faa wo to. Wo to daal, yeloo ka bo a tuloo kono, a niŋ a daa kono. Bari a niyo maŋ bo jee de. Ok. Because nte ka a kumandi, niŋ n ko a ye n fandiŋ, a ka a fo le, bari a buka feŋ fo noo n ye. Wo time nte be looriŋ n ka Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kee saba bota naŋ saatewo kono. I naata to i ye tiliŋ teŋ, n ko ali naa janna la fele jaŋ. Ŋa a sika teŋ ne, ŋa a samba a la buŋ kono. Kee doo ko, bari ŋa taa n na motoo kamma ŋa a samba hospitaloo to. Ŋa a samba jee teŋ ne, n futa jee, wolu naa na, kee doo naa na a fo moo ye. kontaanita le, ali maa ali ye niijoo. All right. Woto n baadiŋolu, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo, do something about it.